life is beginning. አዲስ ህይወት ይጀምራል። Nobody can stop it. ማንም ሊያስቆመው አይችልም። Whatever comes from the Lord, it will be new. አሜን። ከእግዚአብሔር የሚመጣ ሁሉ አዲስ ነው። He is not the Lord giving the world blessings. አሮጌን በረከት የሚሰጥ አምላክ አይደለም። Every time He will give you a new blessing. አሜን። በየሰዓቱ ሁሉ አዲስን ነገር እርሱ አዲስን ነገር ይሰጣችኋል። Let there be a new blessing. እዛ አዲስ በረከት ይኑር። Let there be a new life. አዲስ ህይወት ይኑር። Let there be a new beginning. አዲስ ጅማሬ ይኑር። All the world is gone, everything become new. አሮጌ ሁሉ አልፏል፣ እነሆ ሁሉ አዲስ ሆኗል። Lord, open our understanding. እግዚአብሔር ሆይ መረዳታችንን ክፈት። Send the word. ቃልህን ላክ። Speak to your people. ለህዝብ ተናገር። Speak to everyone. ለሁሉም ተናገር። Every heart connected with you. አሜን። የሁሉም ልብ ከአንተ ጋር ይገናኝ። Every mind gets stronger. አሜን። እያንዳንዱ አይምሮ ብርታትን ያገኝ። Truth set them free. እውነት ነፃ ያደርጋቸው። Holy Spirit take control. መንፈስ ቅዱስ ይቆጣጠር። From now, ካሁን ጀምሮ everything become new. ሁሉ ነገር አዲስ ይሁን። Everything becomes strong. ሁሉ ነገር ብርቱ ይሁን። Everything brings victory. ሁሉ ነገር ድልን ያምጣ። No failure. ውድቀት አይኑር። No defeat. ሽንፈት አይኑር። Grow higher and higher. በከፍታ ማደግ Increase in every direction. በሁሉ አቅጣጫ መጨመር In the name of Jesus. በኢየሱስ In the name of Jesus. በኢየሱስ No more decrease. ከዚህ በኋላ No more decrease. መቀነስ አይኑር። No more decrease. መቀነስ In አይኑር። the name of Jesus. በኢየሱስ Only increase. መጨመር ብቻ። Increase in understanding. በመረዳት መጨመር። Increase in obedience. በመታዘዝ መጨመር። Increase in sacrifice. በመሰዋት በማቅረብ መጨመር። Increase in victory. በድል መጨመር። Increase in authority. በስልጣን መጨመር። Increase in the territory. በግዛት መጨመር። Every area increase. በሁሉ አቅጣጫ መጨመር። God of Jebus. የያቤጽ አምላክ God of Jebus. የያቤጽ አምላክ Increase it. ይጨምር። Increase it for everyone. ለእያንዳንዱ እንዲጨምር ይሁን። In Jesus' name. በኢየሱስ In Jesus' name. በኢየሱስ Amen. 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 Clap and thank God. Hallelujah. እናመስግኑ። ሃሌሉያ። Amen. Please be seated. Amen. ቁጭ በሉ እባካችሁ። When you come to church, ወደ ቤተ ክርስቲያን ስትመጡ don't think God is going to give you a world blessing. እግዚአብሔር አሮጌ በረከት ይሰጠኛል ብላችሁ እንዳታስቡ። He's a God of new. እርሱ የአዲስ አምላክ ነው። He make everything new. እርሱ ሁሉ ነገር አዲስ ያደርጋል። Every blessing new. ሁሉ በረከት አዲስ ነው። More than you think God is going to give. ካሰባችሁት በላይ እግዚአብሔር ይሰጣል። More than you ask God is going to give. ከጠየቃችሁት በላይ እግዚአብሔር ይሰጣል። You need to understand. መረዳት አለባችሁ። Lord, open our understanding. እግዚአብሔር መረዳታችንን ይክፈት። What it is waiting for me. ምንድነው ስለኔ የሚጠብቀኝ? God is keeping something to give it to you. እግዚአብሔር አንድ ነገር አስቀምጧል እናንተ ሊሰጣችሁ። You must be ready to receive. ለመቀበል ዝግጁ መሆን አለባችሁ። If you read 1 Samuel chapter 7, አንደኛ ሳሙኤል ምዕራፍ 7ን ስታነቡ it's very powerful. በጣም ኃይለኛ ነው። God wants to give you a position. እግዚአብሔር ስፍራ ሊሰጣችሁ ይፈልጋል። Amen. Amen. God wants to lift you very high. እግዚአብሔር እናንተን በጣም ከፍ አድርጎ ሊያነሳችሁ ይፈልጋል። God wants to open your eyes. እግዚአብሔር አይኖቻችሁን ሊከፍት ይፈልጋል። Who you are. ማን እንደሆናችሁ The territorial blessing. በግዛታችሁ ውስጥ ያለው You በረከት። you control one area. አንድ ስፍራ ትቆጣጠራላችሁ። You control one country. አንድ ሀገር ትቆጣጠራላችሁ። If you are good, ጥሩ ከሆነ God will give you another country. ጥሩ ከሆነ እግዚአብሔር ሌላ ሀገር ይሰጣችሁ። Another country. ሌላ ሀገር ይሰጣችሁ። It is keep on increasing. እየጨመረ ይሄዳል። God wants to give you a area. እግዚአብሔር ስፍራ ሊሰጣችሁ ይፈልጋል። You think God just called you and keep you in the room? No. እግዚአብሔር ጠርቷችሁ ዝም ብሎ ጠርቷችሁ በክፍል ላይ ያስቀምጣችሁ ነው አይደለም። God called you to rule. እግዚአብሔር እንድትገዙ ጠርቷችኋል። Where you are ruling, የት ነው የምትገዙት? your area will be given. ስፍራው ተሰጥቷል። Your position will be given. ስፍራችሁ ተሰጥቷል። Who you are in that area. በዛ ስፍራ እናንተ ማን ናችሁ? What are you doing in that area? በዛ ስፍራ ምን እያደረጋችሁ? What is your authority in that area? በዛ ስፍራ ስልጣናችሁ ምንድን ነው? What you have to speak in that area. በዛ ስፍራ የምትናገሩት So you need all this understanding. ይህ ሁሉ መረዳት ያስፈልጋል። Many Christians are sleeping. ብዙ ክርስቲያኖች ተኝተዋል። They don't know. አያውቁም They have a power. ኃይል እንዳላቸው። The power is given from Father. ከአባት የተሰጠ ኃይል። They have a position እነሱ ስፍራ that is given from the kingdom of God. አሜን። ያ ከእግዚአብሔር መንግስት ተሰጥቷቸው። And the king is inside you. እናም ንጉሱ ውስጣችሁ ነው። The throne is inside you. ዙፋኑ ውስጣችሁ ነው። The Holy Spirit is helping you to understand all this.
ይህንን ሁሉ እንድትረዱ መንፈስ ቅዱስ Many ይረዳቸዋል። Christians, they don't know. ብዙ ክርስቲያኖች አያውቁም። They are thinking just coming, taking baptism, they are saved. That's all they are thinking. No! እነሱ በቀላሉ መጥተው ጥምቀትን ይቀበላሉ፣ ድነዋል፣ ከዚያ ድነዋል። ያ አይደለም፣ No! አይደለም። You need to grow. ማደግ አለባችሁ። Your area has to increase. የእናንተ ስፍራ መጨመር አለ፣ You have ግዛታችሁ to, መጨመር አለ። you have to speak the right thing over the territory. በግዛታችሁ ትክክለኛ ነገር ልትናገሩ ያስፈልጋል። People don't understand. ሰዎች መረዳት አይችሉም። So devil is enjoying. ስለዚህ ሰዎች ስላልተረዱ ዲያብሎስ ይደሰታል። Until you rise. እስክትነሱ ድረስ Until you say, I am the leader, I am the head of this area. እኔ ለዚህ ስፍራ መሪ ነኝ፣ ገዢ ነኝ እስክትሉ ድረስ God rule through me. እግዚአብሔር በእኔ ውስጥ ይገዛል። God speak through me. እግዚአብሔር በእኔ ውስጥ ይናገራል። God is speaking. እግዚአብሔር ይናገራል። Because God is speaking, angels are working. እግዚአብሔር ስለሚናገር መላእክቶች ይሰራሉ። No other way. ሌላ መንገድ የለም። Angels cannot say, we cannot work. መላእክቶች እኛ እንሰራም አይሉ ሊሉ አይችሉም። When the angels are not working, Holy Spirit will work. መላእክቶች ካልሰሩ መንፈስ ቅዱስ ይሰራል። Holy Spirit will come and fulfill that work. መንፈስ ቅዱስ ያንን ስራ መጥቶ ይጨርሰዋል። Hallelujah. Amen. How the words of the pastors are coming alive. የፓስተሩ ቃል እንዴት ነው ህይወትን የሚያገኘው? This is the way. ይህ ነው መንገዱ። Angels will come and finish the work. መላእክቶች መጥተው ስራውን ይጨርሳሉ። When the angel fail, መላእክቶቹ ሲወድቁ angel Michael will come. መልአኩ ሚካኤል ይመጣል። When the angel Michael fail, መልአኩ ሚካኤል ከወደቀ the Lord of hosts will come. የሰራዊቱ ጌታ ይመጣል። The Lord of hosts will come. የሰራዊቱ ጌታ ይመጣል። Nobody can stop it. ማንም አያስቆመው። Because the word has came. ምክንያቱም ቃሉ መጥቷል። The word has come out of your mouth. ከአንደበታችሁ የወጣው ቃል God will do it. እግዚአብሔር ያደርገዋል። God will do it. እግዚአብሔር ያደርገዋል። You want such a power? ኃይል ያስፈልጋችኋል። Very simple. በጣም ቀላል ነው። All this was explained in 1 Samuel chapter 7. ይህ ሁሉ በአንደኛ ሳሙኤል ምዕራፍ 7 ላይ ተብራርቷል። The people, they don't understand. ያልተረዱ ሰዎች The people every time see the enemy, they are afraid. ጠላትን እያዩ የሚፈሩ ሰዎች People always see what is happening in front of them, they'll get afraid. ፊት ለፊታቸው እየሆነ ያለውን እያዩ የሚፈሩ ሰዎች They see the medical report, they are afraid. የሕክምናው መረጃ እያዩ የሚፈሩ ሰዎች Tell me, ንገሩኝ፣ who is not having fear? ማን ነው ፍርሃት የሌለው? Tell me, who is not having fear? ማን ነው ፍርሃት የሌለው? ንገሩኝ። Oh, Rima Shakabadir. Let the fear leave in Jesus' name. አሜን። ፍርሃት ይልቀቅ በኢየሱስ ስም። Let the fear leave in Jesus' name. ፍርሃት ይልቀቅ በኢየሱስ ስም። I told you, እነግራችኋለሁ። when the Holy Spirit come, መንፈስ ቅዱስ ሲመጣ no fear. ፍርሃት የለም። No fear. ፍርሃት የለም። Hallelujah. Amen. If there is no Holy Spirit, you fear for everything. መንፈስ ቅዱስ ከሌለ ለሁሉ ነገር ትፈራላችሁ። Bible says, መጽሐፍ ቅዱስ the Lord who sits in the throne, he is always laughing. በዙፋኑ የሚቀመጠው አምላክ ሁልጊዜ ይስቃል። Understand this. ይህንን ተረዱ። The Lord sitting in the throne, በዙፋኑ የተቀመጠው አምላክ controlling everything. ሁሉ ነገር ተቆጣጥሯል። Controlling everything. ሁሉ ነገር ተቆጣጥሯል። He knows he can change cancer. እርሱ ካንሰርን እንደሚቀይር ያውቃል። He knows he can stop corona. ኮሮናን ማስቆም እንደሚችል ያውቃል። He knows he can change the king. ንጉስን መቀየር እንደሚችል ያውቃል። He knows he can reveal every secrets. ማንኛውንም ሚስጥር መግለጥ እንደሚችል ያውቃል። But the people, ሰዎች ግን they don't understand this. ይህንን አይረዱም። The Lord who sits in the throne, በዙፋኑ የተቀመጠው he is አምላክ always laughing ሁልጊዜ ይስቃል። when they are thinking this cannot be changed. ይህ አይቀየርም ብለው ሲያስቡ ሁልጊዜ But ይስቃል። they are thinking this cannot be healed. ይህ አይፈወስም፣ ሊፈወስ አይችልም። The Lord who sits in the throne, በዙፋኑ የተቀመጠው አምላክ what is happening in the world, በዓለም ላይ ምን እየሆነ እንዳለ why people are afraid. ለምንድን ነው ሰዎች የሚፈሩት? So he is always laughing. እሱ ሁልጊዜ ይስቃል። They don't want to fear God, but they want to fear to corona. እግዚአብሔርን መፍራት አይፈልጉም፣ ነገር ግን ኮሮናን ይፈራሉ። The Lord who sits in the throne, በዙፋኑ የተቀመጠው አምላክ he is laughing. እርሱ ይስቃል። Psalms 2:4. መዝሙር 2:4 Hallelujah. He who sits in the heaven Mm. laughs. The Lord has them in decision and in supreme contempt.
he mocks them. Amen. Mocking at them, laughing at them, teasing them. Hallelujah. ይስቅባቸዋል። Amen. Can you imagine? መገመት ትችላላችሁ። He's not only laughing, መሳቅ ብቻ አይደለም። oh, he's mocking at them, making fun out of these people, making fun. እንደ ቀልድ ይቀልድባቸዋል። Small corona, ጥቂቷ no flight, nobody coming out. በረራ የለም፣ ማንም ወደ ውጭ አይወጣም። God is laughing, mocking. እግዚአብሔር ይስቃል። This is the way God will mocking at everybody. በዚህ መንገድ ነው እግዚአብሔር በሁሉ ነገር የሚቀልደው። Before corona, ከኮሮና በፊት very busy. በስራ ተጠምደዋል። They want to be morning in Dubai, evening in India. Oh, ጠዋት ዱባይ፣ ምሽት ህንድ ሀገር፣ oh, tomorrow Ethiopia, ነገ ደግሞ ኢትዮጵያ ሄዳሉ። after tomorrow Kenya. ከነገ ወዲያ ደግሞ ኬንያ ይሄዳሉ። They are flying everywhere. የትም ስፍራ ይበራሉ። Now, አሁን no flight, መብረር የለም፣ no moving out, ወደ ውጭ መንቀሳቀስ የለም። sitting in the home, ቤት ውስጥ ይቀመጣሉ፣ cleaning the house. ቤቱን ያጸዳሉ። Hallelujah. Hallelujah. Understand, this is the way the Lord is mocking at everybody. በዚህ መንገድ ነው እግዚአብሔር በሁሉ የሚቀልደው። You need to know ማወቅ አለባችሁ to whom you have to fear. ማንን መፍራት እንዳለባችሁ። Not for corona. ኮሮናን አይደለም። Hallelujah. Amen. Not for the evil people. ለክፉ ሰዎችም አይደለም። Not about tomorrow. Not worried about tomorrow. ስለ ነገ መጨነቅ አያስፈልግም። Please understand. እባካችሁ Not worry about your enemy. ስለ ጠላቶቻችሁ አትጨነቁ። May the Lord open your understanding today. እግዚአብሔር መረዳታችሁን ዛሬ ይክፈት። To whom to fear. ማንን እንደምትፈሩ፣ What God wants from everybody. እግዚአብሔር ከሁሉ ሰው ምን እንደሚጠብቅ፣ If you are not ready, ዝግጁ ካይደላችሁ፣ if you don't have this understanding, ይህ መረዳት ከሌላችሁ God cannot give you a territory. እግዚአብሔር ግዛትን ሊሰጣችሁ አይችልም። A territory is given to you. ግዛት ለእናንተ ተሰጥቷል። A power is given to you. ስልጣን ለእናንተ፣ ኃይል ለእናንተ ተሰጥቷል። A position is given to you. ስፍራ ለእናንተ ተሰጥቷል። You have some authority. እናንተ ጥቂት ስልጣን አላችሁ። You አንድ just, ስልጣን you አላችሁ። know this authority. ይህንን ስልጣን ታውቃላችሁ? You just lift the hand. Every devil will stop. እጆቻችንን ብቻ በቀላሉ ስናነሳ ማንኛውም ዲያብሎስ ይቆማል። Like a traffic police. ልክ እንደ ትራፊክ ፖሊስ Simply he lift the hand. እጁን በቀላሉ ያነሳል። Thousand vehicle will standing. አንድ ሺህ የሆኑ መኪናዎች ይቆማሉ። It is stand. ይቆማሉ። He cannot push it. አይገፋቸው። Just say stop. እጁን ብቻ አንስቶ ቆሙ ይላል። Amen. This is called authority. ይህ ስልጣን ይባላል። This is called authority. ይህ ስልጣን ይባላል። When you lift your hand, እጆቻችሁን ስታነሱ heaven will respond. አሜን፣ ሰማይ ይቀበላል፣ ያከብረዋል። Hell will respond. ሲኦልም ይቀበላል፣ ያከብረዋል። Earth will respond. ምድር ዙሪያውን ታከብረዋለች። But don't expect people will respond, okay? ሰዎች ግን እንዲያከብሩ አትጠብቁ። Sea, wind, everything will obey to Jesus. ባህሩ፣ ንፋስ ለኢየሱስ ሁሉ ታዟል። The tree obeyed. ዛፎች ሁሉ ታዘዋል። But people, ሰዎች ግን they don't want to obey. መታዘዝ አይፈልጉም። They don't want to obey. መታዘዝ አይፈልጉም። So when I say you have an authority, ስልጣን አላችሁ ብዬ ስል this authority control every nature, ይህ every creation. ማንኛውንም ተፈጥሮ Every creation you can control. ማንኛውንም ተፈጥሮ ማንኛውንም ፍጥረት ትቆጣጠራላችሁ። You cannot control people, okay? ሰዎችን መቆጣጠር ግን አትችሉ። That's what the centurion came and told. ያንን ነው መቶ አለቃው መጥቶ የተናገረው። I have a control. እኔ መቆጣጠር እችላለሁ። If I say one person go, he will go. One person come, he will come. አንድ ሰውን ሂድ ካልኩ ይሄዳል፣ ና ካልኩት ይመጣል። But Jesus, ኢየሱስ you have a different control. አንተ ግን የተለየ መቆጣጠር አለ። You are preaching, no one is going, no one is coming. አንተ ትሰብካለህ፣ የሚሄድ የለም፣ የሚመጣ የለም። No man is obeying for you. ማንም ሰው ለአንተ አልታዘዘም። But for me, ለእኔ ግን hundreds of man is obeying. 100 ሰው ይታዘዛል። Because I am a police. ምክንያቱም እኔ ፖሊስ ነኝ። If they didn't obey, I put them in the jail. ካልታዘዙኝ እስር ቤት አስገባለሁ። So everybody obey to me. ስለዚህ ሁሉ ሰው ለኔ But for you, ለአንተ ግን no man is obeying. ማንም ሰው አይታዘዝም። No man is obeying. ማንም ሰው አይታዘዝም። But you have another authority, አንተ ግን ሌላ ስልጣን አለ። which I am a policeman, I cannot use it. እኔ ፖሊሱ
ሰው እንኳን መጠቀም የማልችለው That authority is very powerful. አሜን ያ ስልጣን በጣም ኃይለኛ ነው You are very powerful than me. አንተ ከኔ በላይ ኃይል አለ All these people in the earth, they are thinking I am powerful. በምድር ያሉ ሰዎች ሁሉ እኔ ኃይል ያለኝ ይመስላቸዋል All the man is obeying to me. ሁሉ ሰው ለኔ ይታዘዛል But I know ነገር ግን እኔ አውቃለሁ you have a different power. አሜን አንተ የተለየ ኃይል አለ You have a different authority. አንተ የተለየ ስልጣን አለ If you say, the sickness will leave. አንተ ከተናገርክ በሽታ ይለቃል Medicine cannot do. መድኃኒት ማድረግ ያልቻለው Oh, if you say, devil will run away. አንተ ከተናገርክ ዲያብሎስ ሸሽቶ ይሄዳል So I want you to pray for my servant. ስለዚህ ለሰራተኛ እንድጸልይ ይፈልጋል I need a word from you, Jesus. አሜን ኢየሱስ ካንተ ቃልን እፈልጋለሁ Hallelujah. አሜን So you are going to receive a different authority. Hallelujah. አሜን ስለዚህ እናንተ የተለየ ስልጣንን ትቀበላላችሁ So don't worry, people are not obeying. Don't worry, you are not a centurion, you are Jesus. ሰዎች ባይታዘዙ አትጨነቅ አንተ መቶ አለቃ ሳትሆን አንተ ኢየሱስ ነህ Amen. Jesus inside you. ኢየሱስ እናንተ ውስጥ ነው ያለው Amen. አሜን No more I live, Jesus live in me. አሜን እኔ ከዚህ በኋላ አልኖርም ኢየሱስ በውስጤ ይኖራል So who is in you? ማን ነው በእናንተ ውስጥ ያለው Jesus. ኢየሱስ Centurion not inside you. መቶ አለቃው እናንተ ውስጥ የለም Amen. Who is inside you? ማን ነው እናንተ ውስጥ ያለው Jesus. ሃሌሉያ ኢየሱስ Jesus. ኢየሱስ If Jesus inside you, ኢየሱስ እናንተ ውስጥ ካለ who will obey? ማን ነው የሚታዘዘው Who will obey? ማን ይታዘዛል Wind will obey. ንፋስ ይታዘዛል Sea will obey. ባህር ይታዘዛል Sun will obey. ፀሐይ ትታዘዛል Please understand. እባካችሁ ተረዱ Sickness will obey. በሽታ ይታዘዛል Devil will obey. ዲያብሎስ ይታዘዛል Every creation will obey. ማንኛውም ፍጥረት ሁሉ ይታዘዛል But no man will obey. ሰው ግን አይታዘዝም የሚታዘዝ ሰው የለም Because you are not a centurion. ምክንያቱም እናንተ መቶ አለቃ አይደላችሁ You are not a policeman. እናንተ ፖሊስም አይደላችሁ If today world they know only police. ዛሬ ዓለም ላይ ፖሊስን ብቻ ያውቃሉ That's all. ያ ብቻ ነው If police will arrest you, everybody will be in the church. ፖሊስ ቢያዛችሁ ሁሉም ሰው ቤተክርስቲያን ውስጥ ይሆናል If you are not attending the church every Sunday, እሁዱ ቤተክርስቲያን ካልተከታተላችሁ Monday you will be arrested. ሰኞ ለታ ትያዛላችሁ Church will be full. ቤተክርስቲያን ሙሉ ይሆናል Full. ሙሉ ነው የሚሆነው Why? ለምን Police said. ፖሊሱ ነው የተናገረው Pastor say, please come Sunday. ፓስተሩ እባካችሁ እሁድ ዕለት ኑ ቢል Pastor, you don't know, I'm very busy, okay? ፓስተር አንተ አታውቅም እኔ በጣም በስራ ተጠምጃለሁ They won't obey. መታዘዝ አይፈልጉም Pastor say, pray, they don't want to pray. ፓስተሩ ጸልዩ ይላል እነሱ ግን መጸለይ አይፈልጉም Pastor say anything, they don't want to do. ፓስተር የሆነ ነገር ቢል እነሱ ማድረግ አይፈልጉም I told you. እነግራችኋለሁ Who are you? ማናችሁ እናንተ You are the child of God. የእግዚአብሔር ልጆች ናችሁ So people never obey. ስለዚህ ሰዎች አይታዘዙም If you are a centurion, everybody will obey. መቶ አለቃ ብትሆኑ ሁሉም ሰው ይታዘዛል Only the people in the authority, people in the power, they understand the another power. ስልጣን ያላቸው ሰዎች ኃይል ያላቸው ሰዎች ሌላኛውን ኃይልና ስልጣን ይገባቸዋል Please understand this truth. ይህንን እውነት ባካችሁ ተረዱ The centurion, መቶ አለቃው he is thinking, እርሱ ያስባል everything I am controlling. ሁሉንም ነገር እኔ ተቆጣጥሬያለሁ Hallelujah. Everything I am controlling. ሁሉንም ነገር እኔ ተቆጣጥሬያለሁ But here, እዚህ ጋር ግን this sickness, በሽታን I cannot control. መቆጣጠር አልቻልኩም This devil, ይህንን ዲያብሎስ I cannot control. መቆጣጠር አልቻልኩም Matthew chapter 8. ማቴዎስ ምዕራፍ 8 If you read, ካነበባችሁ ስታነቡ very clearly says, በጣም በግልጽነት this ይናገራል centurion ይህ መቶ አለቃ received a word from Jesus. ከኢየሱስ ቃልን ተቀበለ Verse 13. ቁጥር 13 The Jesus said, ኢየሱስ አለ Then to the centurion Jesus said, "Go, it shall be done for you as you have believed." it shall be done for you as you have believed. እንዳመንክ ሆኖልሃል And the servant boy was restored to health at the very moment. Very same time, the servant was healed. በአንድ አይነት ሰዓት
ሰራተኛው ተፈወሰ። Please understand. እባካችሁ ተረዱ። Here, this man has a faith. እዚህ ጋር ሰውየው እምነት ነበረው። How he got the faith? እንዴት ነው እምነትን ያገኘው? He is watching carefully Jesus. ኢየሱስን በጥንቃቄ ይመለከተው ነበር። He is a Roman centurion, okay? እርሱ የሮማውያን መቶ አለቃ ነው። He has the power. እርሱ ኃይል አለው። He has the authority. ስልጣንም አለው። He has 100 soldiers. 100 ወታደሮች አሉ። He can arrest anybody. ማንንም ማዘዝ ይችላል። He can do anything. ምንም ማድረግ ይችላል። He has the full power. ሙሉ ኃይል አለው። So everybody afraid before him. ስለዚህ ሁሉም ሰው በፊት ለፊቱ ይፈራል። Everybody obey what he say. እርሱ ያለውን ምንም ነገር ሁሉ ሰው ይታዘዛል። So this man is thinking, I'm a very big man in this area, okay? አትበሉ ይህ ሰው በዚህ ስፍራ ትልቅ ሰው እመስለዋለሁ። Very big man in this area. በዚህ ስፍራ ትልቅ ሰው But suddenly ግን ድንገት a problem is coming to his servant. ችግሩ ለሱ ሰራተኛ መጣ። This servant is a very good servant for this man. ይህ ሰራተኛ ለዚህ ሰው በጣም ጥሩ ሰራተኛ ነው። He loved this servant. ይህንን ሰራተኛ ይወደዋል። He is controlling everything outside. ውጭ ሁሉን ነገር ተቆጣጥሯል። The centurion thinking is a very big man. መቶ አለቃው በጣም ትልቅ ሰው ራሱን አድርጎ ያስብ ነበር። He is thinking he can do everything. እርሱ ሁሉን ነገር ማድረግ ይችላል ብሎ ያስብ ነበር። When he come to the home, ወደ ቤቱ ሲመጣ when he saw his loving servant suffering, እርሱ የተወደደ ሰራተኛው መከራን ሲቀበል አየ። he tried medicine. መድኃኒትን ሞከረ። No use. ጥቅም የለውም። This man not dying also. ይህ ሰው አልሞተምም። So he cannot bring the death, the centurion. መቶ አለቃው ሞትንም ማምጣት አልቻለም። He is not dying. አልሞተም። He cannot heal. መፈወስም አልቻለም። He is thinking maybe this is devil. እርሱ ይህ ምናልባት ዲያብሎስ ይሆናል ብሎ አስቦ ነበር። He cannot send the devil also out. ዲያብሎስንም ወደ ውጭ ማስወጣት አልቻለም። Now አሁን he is looking Jesus. እርሱ ኢየሱስን ተመለከተ። This man ይህ ሰው don't have any power. ምንም ኃይል የለውም። Nobody obeying to him. ማንም ለእርሱ አልታዘዘም። This man don't have money also. ይህ ሰው ገንዘብም የለውም። He's just walking everywhere. ሁሉ ቦታ ይጓዛል። This man don't have any house. ምንም አይነት ቤትም የለውም። But this man have a different power. አሜን። ይህ ሰው ግን የተለየ ኃይል አለው። I think I am very powerful. እኔ በጣም ኃይለኛ ነኝ ብዬ አስብ ነበር። I think this money is powerful. እኔ ይህ ገንዘብ ኃይለኛ ነው ብዬ አስብ ነበር። This police is powerful. ይህ ፖሊስም ትልቅ ነው ኃይል አለው ብዬ አስብ ነበር። All this I have is powerful. ያለኝ ነገር ሁሉ ኃይለኛ ነው ብዬ አስብ ነበር። But now I understand. አሁን እኔ ተረዳሁኝ። Oh, this man have a very different power. አሜን። ይህ ሰው በጣም የተለየ ኃይል አለው። Come on, everybody say, different power is coming upon me. አሜን። ሁላችሁ ቆይ፣ የተለየ ኃይል እኔ ላይ ይመጣል። Different power is coming upon me. የተለየ ኃይል እኔ ላይ ይመጣል። Hallelujah, hallelujah. አሜን። Hey, only this power will remove the fear from your heart. ይህ ኃይል ብቻ ነው ፍርሃትን ከልባችሁ ላይ የሚያስወግደው። Hallelujah. አሜን። You need this power. ይህ ኃይል ያስፈልጋችኋል። Amen. አሜን። This centurion, ይህ መቶ አለቃ he understand. እርሱ ተረዳ። Amen. አሜን። He correctly understood. በትክክል ተረዳ። Until now I am thinking only I am the great man. እስካሁኑ ሰዓት ድረስ እኔ ታላቅ ሰው ነኝ ብዬ አስብ ነበር። Come on, how many of you thinking like this? You are very great. You don't have a time for church. ስንቶቻችሁ እንደዚህ ታስባላችሁ? ለቤተ ክርስቲያን ሰዓት የላችሁም። እናንተ በጣም ታላቅ ናችሁ። I'll tell you, you are not great. እነግራችኋለሁ፣ እናንተ ታላቅ አይደላችሁ። You are nothing. እናንተ ምንም አይደላችሁ። Hallelujah. Amen. Even you may be a president, you are nothing. እናንተ ምናልባት ፕሬዝዳንት ትሆናላችሁ፣ ነገር ግን ምንም አይደላችሁ። You may be a big police officer, nothing. እናንተ ምናልባት ትልቅ የፖሊስ መሪ ልትሆኑ ትችላላችሁ፣ ነገር ግን ምንም አይደላችሁ። Here in the church, እዚህ በቤተ ክርስቲያን you have a real power. እናንተ እውነተኛ ኃይል You ይኖራችሁ። have a real control. እናንተ እውነተኛ መቆጣጠር You ይኖራችሁ። can control every devil. ማንኛውንም ዲያብሎስ ትቆጣጠራላችሁ። You can control every sickness. ማንኛውንም በሽታ ትቆጣጠራላችሁ። You can control all the creation. ማንኛውንም ተፈጥሮ ሁሉ ትቆጣጠራላችሁ። Sea, wind, tree, everything will obey. ባህሩ፣ ንፋሱ
እስትንፋሱ፣ ዛፎቹ፣ ሁሉ ነገር ይታዘዛል። You want this understanding? ይህንን መረዳት You want this ትፈልጋላችሁ? power? ይህ ኃይል ትፈልጉታላችሁ? This you have to receive only from the Father in heaven. አሜን። ይህንን ከሰማይ ካለው ከአባታችሁ ብቻ ልትቀበሉ ትችላላችሁ። Jesus said, I will pray to my Father, He will send you the Holy Spirit. The world cannot understand this power. ኢየሱስ አለ እኔ ለአባት እጸልያለሁ፣ አባቴ መንፈስ ቅዱስን ይልክላችኋል፣ ዓለም ይህንን ኃይል አይረዳም። You can read it in John chapter 14, ዮሐንስ ምዕራፍ 14 ልታነቡት ትችላላችሁ። 16, 17. You can 16 17 John chapter 14. ዮሐንስ ምዕራፍ 14 This power world cannot understand. ይህ ኃይል ዓለም ሊረዳው አይችልም። This is coming from heaven, ይህ የመጣው ከሰማይ ነው። given by the Father, ከአባት ተሰጥቷል። by the prayer of Jesus. በክርስቶስ ኢየሱስ By the prayer of Jesus. በክርስቶስ ኢየሱስ ጸሎት The world never receive it. ዓለም በጭራሽ ሊቀበለው If you are አይችልም። still under the world, እስካሁንም በዓለም ስር ናችሁ። you are running inside the world. ዓለም ውስጥ ትመጣላችሁ። I am a police officer, I want to become a commander. እኔ ፖሊስ Chief. ነኝ፣ ኃላፊ መሆን እፈልጋለሁ። I want to become a minister. ሚኒስተር I want to become a president. ፕሬዝዳንት ሆናለሁ ብላችኋል። You can reach to this level. እስከዚህ ምዕራፍ ማደግ መድረስ ትችላላችሁ። After that, what is the next level? ከዛ በኋላ ግን የሚቀጥለው ምዕራፍ ምንድን ነው? Now tell me, አሁን ንገሩኝ። for Barack Obama, what is another level? ለባራክ ኦባማ የሚቀጥለው ምዕራፍ ምንድን ነው? That's all. He cannot achieve anything. Finished. ምንም ማድረግ አይችልም። አበቃ። Remaining days, eating ice fruit. Wallah, true. እውነት ነው። But here, እዚህ ጋር ግን here, እዚህ ጋር ግን till you are keep on growing. እያደጋችሁ ትሄዳላችሁ። እያደጋችሁ ትሄዳላችሁ። Hallelujah. አሜን። Please understand. እባካችሁ ተረዱ። Please understand. እባካችሁ This ተረዱ። is a different power. ይህ የተለየ ኃይል ነው። This is very powerful, continuously increasing. አሜን። ይህ በጣም ኃይለኛ ነው። በቀጣይነት ያድጋል። John chapter 14, ዮሐንስ ምዕራፍ 14 16, 17. 16 እና 17 And I will ask the Father, Jesus, huh? ኢየሱስ ነው። and He will give you another comforter, counselor, helper, intercessor, advocate, strengthener, and standby, that He may remain with you forever. The Spirit of truth, whom the world cannot receive, welcome, take it to its heart, because it does not see Him or know and recognize Him, but you know and recognize Him. Amen. For He lives with you constantly and will be in you. Living constantly, living continuously in you. በቀጣይነት በዘላቂነት ከእናንተ ጋር ይኖራል። That's what I told you. ያንን In የነገርኳችሁ። the world where you are reaching, በዓለም ላይ የትም ብትደርሱ there is a limit. ስፍራ አለ፣ ማቆሚያ አለው። You cannot grow after that. ከዚያ በኋላ ማደግ አትችሉም። But here, እዚህ ጋር ግን you are keep on growing. እያደጋችሁ ትቀጥላላችሁ። You are keep on increasing እየጨመራችሁ ትቀጥላላችሁ። because the Holy Spirit is in you. ምክንያቱም መንፈስ ቅዱስ በእናንተ ውስጥ ነው። Hallelujah. Amen. Please understand. እባካችሁ ተረዱ። This is a supernatural power. ይህ ልዕለ ተፈጥሯዊ ኃይል ነው። Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. You need to go to the next level. ወደሚቀጥለው ምዕራፍ መሄድ አለባችሁ። You want to increase? መጨመር There is ትፈልጋላችሁ? only by the Holy Spirit. ይህ በመንፈስ ቅዱስ ብቻ ነው። World cannot see. ዓለም ማየት አይችልም። World cannot understand. ዓለም መረዳትም አይችልም። World cannot recognize. ዓለም ሊገነዘበውም አይችልም። But this centurion recognized. ይህ መቶ አለቃ ግን ተገነዘበ። Clap and thank God. አጨብጭቡና መስግኑ። This is called spirit of recognizing. ይህ Understanding spirit. የማስተዋል መንፈስ ይባላል። You need this. ይህ ያስፈልጋል። Then the conscious will work. አሜን። Then your mind will work. አይምሯችሁ ይሰራል። Why big people, they are leaving their place and coming to serve God? አንዳንድ ሰዎች ለምንድን ነው ትልቅ ስፍራቸውን ትተው እግዚአብሔርን ለማገልገል የሚመጡት? They have a limit. They have a limit. They cannot grow after that. ስፍራ ወሰን ስላላቸው ከዛ በኋላ ማደግ ስለማይችሉ። But here in the Holy Spirit, እዚህ ጋር በመንፈስ ቅዱስ ግን there is no limit. አሜን። እዛ ጋር ወሰን የለውም። There is no limit. ወሰን የለውም። You know, Jesus said, spirit without measure. ኢየሱስ አለ Spirit without measure.
Hallelujah. Amen. Amen. You need to know the Holy Spirit is given to you without measure, without limit. መንፈስ ቅዱስ ያለ ልክ ተሰጥቷችኋል። Amen. Without limit. ያለ ወሰን We are reading in John. Amen. በዮሐንስ አንብበን። Hallelujah. The Spirit without measure is coming to you in Jesus' name. አሜን Halle- አሜን። ያለ ልክ የሆነ መንፈስ ወደ እናንተ ይመጣል በኢየሱስ ስም። Amen. አሜን። John chapter 3, 34. ዮሐንስ ምዕራፍ 3 Hallelujah. Spirit without measure. ያለ ልክ የሆነው መንፈስ God is giving to everyone. እግዚአብሔር ለእያንዳንዱ ሰጥቷል። Not only to Jesus. ለኢየሱስ ብቻ አይደለም። Whoever obey like Jesus. እንደ ኢየሱስ ለታዘዘ ሁሉ Whoever have the Holy Spirit. መንፈስ ቅዱስን ላለው ሰው ሁሉ The Holy Spirit keep on increasing. መንፈስ ቅዱስ እየጨመረ ይቀጥላል። John 3, 34. ዮሐንስ 3:34 One who is sent by God. Since he whom God has sent Are you not sent by God? በእግዚአብሔር ተልካችኋል። Are you not sent by God? በእግዚአብሔር እናንተ አልተላካችሁ? Yes, you are. እናንተ ተልካችሁ። Yes, I am. እኔ ተልኬያለሁ። Everybody say, I am sent by God. እኔ በእግዚአብሔር ተቀድሻለሁ። Hallelujah. For since he whom God has sent speaks the words of God. You will speak only the word of God. የእግዚአብሔርን ቃል ብቻ ትናገራለህ። You won't speak anything rubbish. ሌላ የሚረብሽ ነገር People ቆሻሻ ነገር አትናገሩ። no need a story. People need a truth. ሰዎች ታሪክን አይፈልጉም። ሰዎች እውነትን ይፈልጋሉ። Hey, I'll tell you. እነግራችኋለሁ። By attracting, you cannot make anyone as a Christian. በመሳብ ማንንም ክርስቲያን ማድረግ አትችሉ። By giving the truth, you will set them free completely. መንፈስን በመስጠት ግን ሙሉ በሙሉ ነፃ ታደርጓቸዋለህ። The power come by the truth. ኃይሉ በእውነት ይመጣል። Hallelujah. Amen. The spirit of truth has to come. የእውነት መንፈስ መምጣት አለ። When you speak the truth, እውነትን ስትናገሩ when you speak the word of God, የእግዚአብሔርን ቃል the ስትናገሩ word of God is a truth. የእግዚአብሔር ቃል እውነት The ነው። word of God is the truth of God. የእግዚአብሔር ቃል የእግዚአብሔር እውነት ነው። God never lie. እግዚአብሔር በጭራሽ አይዋሽም። God's spirit is a clean spirit. የእግዚአብሔር መንፈስ ንጹህ መንፈስ ነው። God's spirit is full of power. የእግዚአብሔር መንፈስ ሙሉ ኃይል አለ። God's spirit will open your understanding. የእግዚአብሔር መንፈስ መረዳታችሁን ይከፍታል። God's spirit will make you to recognize what God is doing. የእግዚአብሔር መንፈስ እግዚአብሔር ምን እያደረገ እንዳለ እንድትገነዘቡ ያደርጋል። How God is moving. እንዴት ነው እግዚአብሔር የሚንቀሳቀስ? So you will understand clearly. በትክክል ትረዳላችሁ። For since he whom God has sent speaks the words of God, proclaims God's own message, God does not give him his spirit sparingly or by measure, but boundless is the gift God makes of his spirit. Amen. Boundlessly given. The spirit of God is given more without measure. Amen. የእግዚአብሔር መንፈስ ያለ መስፈር ያለ ልክ ተሰጥቷል። Please understand. እባካችሁ ተረዱ። Please understand. እባካችሁ ተረዱ። So here, እዚህ ጋር centurion was thinking he has the power. መቶ አለቃው ኃይል ያለው መስሎት አስቦ ነበር። Now his understanding came. አሁን የእሱ መረዳት መጣ። That's what I said. He understood who Jesus is. ኢየሱስ ማን እንደሆነ እርሱ ተረዳ። Hallelujah. አሜን። Please understand. እባካችሁ ተረዱ። Who is the centurion? ማን ነው መቶ አለቃው? He is the ruler of that area. የዛ ስፍራ መሪ ነው። In that area, በዛ ስፍራ if anybody come new, አዲስ የሆነ አንድ አዲስ ሰው ከመጣ they have to come to him ወደ እሱ መምጣት አለባቸው። and see him, get approval from him. ከእርሱን መቀበልን ማግኘት አለባቸው። Everybody report before him. ሁሉም ሰው በእሱ ፊት መረጃቸው ማቅረብ አለባቸው። You know this? ይህንን ታውቃላችሁ? How we are coming to this country, we are going and saying we are living here, this is our name, this is everything we are giving. እዚህ አገር ስንመጣ ወደ እነሱ ሄደን ስማችንን የመጣንበትን ሀገር ሁሉንም ዝርዝር ሰጥተናቸዋል። That means what? ያ ማለት ምንድን ነው? He is having a power. እርሱ ኃይል አለው። Everybody has to visit his place. ሁሉም ሰው የእሱን ቦታ መጎብኘት አለበት። What he said to Jesus? ለኢየሱስ ግን ምንድን ነው ያለው? I am not worthy. እኔ የሚገባኝ አይደለሁም። You no need to come to my home. ወደ ቤቴ ልትመጣ አይገባም። Please understand. እባካችሁ ተረዱ። I am not worthy. እኔ የሚገባኝ አይደለሁም። Lord, you no need to come to my home. ወደ ቤቴ ልትመጣ አይገባም። What is this? ምንድን ነው ይሄ? He understand correctly who Jesus is and his power. አሜን። እርሱ ኢየሱስ ማን እንደሆነና ኃይሉ ምን እንደሆነ ተረድቷል።
Jesus said, ኢየሱስ አለ I will come to your home. እኔ ወደ ቤትህ እመጣለሁ I will come. እመጣለሁ I will come and heal your servant. ሰራተኛህን እፈውሰዋለሁ Immediately he said, ወዲያውኑ እርሱ አለ No. I am not worthy. እኔ የሚገባኝ አይደለሁም You are a man having all the supernatural power. አንተ ልዕለ ተፈጥሯዊ ኃይል ያለህ ሰው ነህ You are having a very high power. አንተ በጣም ታላቅ ኃይል ያለህ ሰው ነህ I was thinking I have all the power. እኔ ብዙ ኃይል አለኝ ብዬ አስብ ነበረ Now I understood አሁን እኔ ተረዳሁ who I am, ማን እንደሆንኩኝ who you are. አንተ ማን እንደሆንኩ Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. This is coming from the spirit of understanding. ይህ ከመረዳት መንፈስ የሚመጣ ነው The reality will be revealed to you in Jesus' name. አሜን እውነተኛነት ለእናንተ ይገለጣል Who you are, ማን እንደሆነ who Jesus is, ኢየሱስ ማን what you need, ምን እንደሚያስፈልግ where you fail, በየትኛው ስፍራ እንደሆነ where you are a failure, በየትኛው ስፍራ ወደ how you can rise, እንዴት ነው የምትነሱ how you can control, እንዴት ነው የምትቆጣጠሩ how you can receive the Holy Spirit, እንዴት ነው መንፈስ ቅዱስን የምትቀበሉ how you can move forward, ወደፊት ለፊት እንዴት ነው how you help others to confront, ሌላ ወደፊት ለፊት እንዲመጣ እንዴት ነው how you cast out the devil. እንዴት ነው ዲያብሎስን የምታስወጡት You will understand everything. ሁሉን ነገር መረዳት In Jesus' name. በኢየሱስ In Jesus' name. በኢየሱስ Many people, they don't know all these things. ሁሉን ነገር ብዙ ሰዎች አያውቁም They are talking too much. ብዙ ያወራሉ They are talking about the presidents. ስለ ፕሬዝዳንት ያወራሉ They are talking about their work. ስለ ስራቸው They ያወራሉ are talking about the doctors. ስለ ዶክተሩ ያወራሉ They don't know. አያውቁም They are all limited. They have a limit. ወሰን አላቸው They cannot grow above it. ከዛ አልፎ ማደግ አይችሉም They cannot cross the limit. ያንን ወሰን ማለፍ አይችሉም But my Jesus, የኔ ኢየሱስ He crossed any limit. አሜን He- ማንኛውንም ወሰን ያልፋል He crossed any limit አሜን ማንኛውንም ወሰን in order to give you the victory, ለእናንተ ድልን ሊያመጣ in order to give you a position in the heaven, በሰማይ ስፍራን ሊሰጣችሁ in order to lift you. እናንተን ሊያነሳችሁ You can stop even the sun. ፀሐይን እንኳን ሊያስቆም ይችላል Hey, you can stop even the sun. አሜን ፀሐይን እንኳን ማስቆም ይችላል Everybody think stopping sun is impossible. ሁሉም ሰው ፀሐይን ማስቆም አይቻልም ብለው ያስባሉ Joshua did it for 24 hours. ኢያሱ ለ24 ሰዓት አደረገው Sun was stopped in the same place. አሜን ፀሐይ በአንድ አይነት ቦታ ቆመች Hallelujah. Amen. Hallelujah. አሜን But Joshua is speaking, no people ready to obey, okay? ኢያሱ ሲናገር ሰዎች ግን ለመታዘዝ I told you. እነግራችኋለሁ Joshua have authority to stop the sun. ኢያሱ ፀሐይን ለማስቆም ስልጣን ነበረው But he cannot stop any of his people. የእሱን ሰዎች ግን ማንኛቸውን ማስቆም They አልቻለም all went behind idols. Idol worship. They started to worship the statue. በዓልን ከሚያመልኩ ሰዎች ጋር ኋላ ሄዱ He became very upset. ተደናገጠ His heart broken. የእሱ ልብ ተሰበረ They are not ready to listen. ለመስማት ዝግጁ አልነበረም If you read Joshua 24:15, ኢያሱ 24 15 he said very clearly, እርሱ በግልጽ ተናገረ to worship this God for you, it's very hard. እግዚአብሔርን ለማምለክ ለእናንተ በጣም ከባድ ነው It's up to your decision. ይህ የእናንተ ውሳኔ ነው But for me ለእኔ ግን and my household, ለቤቴ ግን serve only this God. ይህንን አምላክ እናገለግለዋለን Amen. አሜን Amen. አሜን And if it seems evil to you to serve the Lord, It seems evil. ክፉ ከሆነ Can you imagine? መገመት A ትችላለህ man stopped the sun. ፀሐይዋን ያቆመ ሰው He brought the victory. ድልን ያመጣ Miracle happened in front of all these people. ተአምር በእነዚህ ሰዎች ፊት ለፊት ሲሆን Now this man is telling, አሁን ይህ ሰው ተናገረ don't worship another God. ሌላ አምላክ አታምልኩ They don't want to listen. መስማት አልፈለጉ They don't want to listen. መስማት አልፈለጉ What a man full of authority. ሙሉ ስልጣን ያለው ሰው ነው Now አሁን he become broken. እርሱ ተሰበረ ልቡ ተሰበረ አዘነ He's telling, ተናገረ and if it seems evil to you to serve the Lord, choose for yourself this day whom you will serve, whether the gods which your fathers served
on the other side of the river, or the gods of the Amorites, in whose land you dwell. But as for me and my house, we will serve the Lord. Amen. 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 Simply he said, me and my family will serve the Lord. በቀላሉ እርሱ አለ እኔና ቤቴ ግን እግዚአብሔር እናገለግላለን። Because you are not ready to obey. ምክንያቱም እናንተ ለመታዘዝ ዝግጁ አይደላችሁም። Sun is obeying. ፀሐይ ታዘዘች፣ Heaven is responding. ሰማይ ተቀበለ። Heaven is responding to the prayer of Joshua. ሰማይ የኢያሱን ጸሎት ተቀበለ። But ነገር the ግን people of Israel, የእስራኤል ሰዎች they are not ready to listen. ለመስማት ዝግጁ አልነበሩም። Hallelujah. Hallelujah. Can you understand this? ይህን መረዳት ትችላላችሁ። Today people like this. ዛሬ ሰዎች እንደዚህ ናቸው። But I don't want you to be like that. እንደዚያ እንድትሆኑ ግን አልፈልግም። I want you to serve the Lord, please. እግዚአብሔር እንድታገለግሉ እፈልጋለሁ ባካችሁ። I want you to listen to the Lord. እግዚአብሔርን እንድትሰሙት እፈልጋለሁ ባካችሁ። How long? How ምን ያህል long? ጊዜ? Why we cannot control another person? Why? ለምንድን ነው ሌላ ሰው መቆጣጠር ያልቻልነው? Because you are all in the image of God. ምክንያቱም ሁላችሁ በእግዚአብሔር መልእክት ውስጥ ስለሆናችሁ። God respect everyone. እግዚአብሔር እያንዳንዱን ያከብራል። You need to love God from your heart. አሜን። ከልባችሁ እግዚአብሔርን ልትወዱት ያስፈልጋል። You need to obey happily, በደስታ መታዘዝ አለባችሁ። not by force. በኃይል አይደለም። The time you come and say, I love you, Jesus. እኔ እወድሃለሁ ኢየሱስ በምትሉበት በዚያ ሰዓት The time you come and show your love to the Lord. ፍቅራችሁን ለእግዚአብሔር በምታሳዩበት በዚያ ሰዓት From that time, ከዚያ ሰዓት the ጀምሮ spirit of understanding will come. የመረዳት መንፈስ ይመጣል። The Holy Spirit will come. መንፈስ ቅዱስ The ይመጣል። truth will come. እውነት ይመጣል። You will grow day by day. ዕለት በዕለት ታድጋላችሁ። You will grow day by day. ዕለት በዕለት ታድጋላችሁ። Until that world cannot understand this authority. እስከዚያን ሰዓት ዓለም ያንን ስልጣን ይሄን ስልጣን The አልተረዳም። world never understand this truth. ዓለም ይህንን እውነት መረዳት አይችልም። But here, እዚህ ጋር ግን this centurion, ይህ መቶ አለቃ a Israelite couldn't understand this truth. እስራኤላውያን ይህንን እውነት መረዳት አልቻሉም። Many Sadducees, Pharisees couldn't understand this truth. ብዙ ፈሪሳውያንና ሰዱቃውያን ይህንን እውነት መረዳት አልቻሉም። But this man, ይህ ሰው ግን centurion, he understood. መቶ አለቃው ተረዳ። Chapter 8, verse 9, Matthew. ማቴዎስ ምዕራፍ 8, 8 9, ቁጥር 8, 9 verse 9. ቁጥር Amen. 9 Hallelujah. Very powerful. በጣም ኃይለኛ ነው። He said, እርሱም አለ I am under authority. እኔ ከስልጣን በታች ነኝ። I know your authority. ያንተን ስልጣን አውቃለሁ። Whew. ሃሌሉያ። 4. I also am a man subject to authority, with soldiers subject to me. And I say to one, go, and he goes, and to another, come, and he comes, and to my slave, do this, and he does it. When Jesus heard him, he marveled and said to those who followed him, who adhered steadfastly to him, conforming to his example in living, and if need to be in dying also. I tell you truly, I have not found so much faith as this with anyone, even in Israel. What Jesus said? ኢየሱስ ምንድን ነው ያለው? Even in Israel, በእስራኤልን እንኳን I couldn't see አላየሁም። this kind of faith. እንደዚህ አይነት እምነት አላየሁም። I will tell you, እነግራችኋለሁ። faith comes out of your understanding. እምነት ከመረዳታችሁ ውስጥ ይወጣል። He understood who Jesus is. ኢየሱስ ማን እንደሆነ እርሱ ተረዳ። He understood who Jesus is. ኢየሱስ ማን እንደሆነ እርሱ ተረዳ። He is a man full of power and authority. እርሱ ሙሉ ኃይልና ስልጣን ያለው ሰው ነው። He has all the money. ሁሉ ገንዘብም አለው። He is the ruler of that area. የዛ ስፍራ ገዢ ነው። He can do anything. ምንም ማድረግ ይችላል። He said እርሱም አለ in the verse 8, በቁጥር 8 ላይ I am not worthy. እኔ የሚገባኝ አይደለሁም። I am not worthy. እኔ የሚገባኝ አይደለሁም። Hallelujah. Jesus said, ኢየሱስ አለ verse 7, ቁጥር 7 I will come. እመጣለሁ፣ I will come and heal. መጥቼ እፈውሳለሁ። Today, ዛሬ if I am telling እኔ ካልኩኝ to any president, ለአንድ ፕሬዝደንት don't worry, sir, I will come.
አትጨነቅ እመጣለሁ ካልኩኝ don't worry, I will come. እመጣለሁ አትጨነቅ I will come and pray, surely God will heal. መጥቼ እጸልያለሁ በእርግጠኝነት እግዚአብሔር ይፈውሳል What the president will say? ፕሬዝዳንቱ ምንድነው የሚለው Okay, come tomorrow, I am not free today. ነገና ዛሬ እኔ ነፃ አይደለሁም ይላል Right? ትክክል But what this man said? ይህ ሰው ግን ምንድነው ያለው And Jesus said to him, I will come and restore him. But the centurion replied to him, Lord, I am not worthy or fit to have you come under my roof. But only speak the word, and my servant boy will be cured. I am not worthy. I am not worthy. እኔ የሚገባኝ አይደለሁም Hey, it's very hard, you know. ይህ በጣም ከባድ ነው The ታውቃላችሁ people have the position. ስፍራ ያላቸው ሰዎች They will tell, ይላሉ why are you sending message to me? ለምንድን ነው መልእክት ወደ እኔ ላከው Why are you sending this YouTube link to me? ይህንን የዩቲዩብ መፍቻ ለምንድን ነው ለእኔ ላከው Why you are disturbing me? ለምንድን ነው እኔ የምትረብሸኝ Yesterday one fellow was telling, get lost. ትላንትና አንድ ሰው አለ አጥፋው Suddenly Holy Spirit said, ድንገት መንፈስ ቅዱስ አለኝ I am not lost. You are lost. So Jesus is coming through this channel, YouTube. እኔ አይደለሁም ማጠፋው አንተ ስለጠፋ ኢየሱስ በዚህ በዩቲዩብ ቻናል መጣ I am already found by Jesus. አሜን እኔ በኢየሱስ ተገኝቻለሁ You fellow, you are lost. አንተ ነህ ኢየሱስን ያጣ You must be found by Jesus. አንተ ነህ በኢየሱስ መገኘት ያለብህ God said, እግዚአብሔር አለ seek you will found. Seek you will find Jesus. ፈልግ ኢየሱስን ታገኛለህ Amen. You must seek him. አንተ መፈለግ አለብህ You must seek him መፈለግ አለብህ to find him. እርሱን ለማግኘት Whoever seek, they will find. የፈለገ ሁሉ ያገኛል From today, ከዛሬ ጀምሮ you are going to have the spirit of understanding. እናንተ ሁላችሁ የመረዳት መንፈስ I ታገኛላችሁ want to explain the territory which is waiting for you. ለእናንተ የሚጠብቃችሁን ግዛት ማብራራት ይፈልጋል God wants you to rule. እግዚአብሔር እንድትገዙ ይፈልጋል This is for you, ይህ ለእናንተ ነው nobody else to take it. ማንም ሌላ ሰው ማንም ሊወስደው አይገባም You need to rise in the faith. በእምነት መነሳት አለባችሁ Here the centurion, እዚህ ጋር መቶ አለቃው he got the Holy Spirit. መንፈስ ቅዱስን አገኘ He got the correct understanding. ትክክለኛ መረዳትን አገኘ Even the people in Israel, they couldn't have this understanding. በእስራኤል ያሉ ሰዎች እንኳን ይህንን መረዳት አላገኙ Jesus said, ኢየሱስ አለ hallelujah. Verse 11 says, ቁጥር 11 አለ from east and west many people will come ከምስራቅና ከምዕራብ ብዙ ሰዎች ይመጡ ነበር and they will join in the heaven. I tell you, many will come from east and west and will sit at table with Abraham, Isaac and Jacob in the kingdom of heaven. Why? The sons and heirs of the kingdom will be driven out into the darkness outside. Listen, አድምጡ you may be born in a Christian house. ክርስቲያን ቤተሰብ ምናምን ማለት ትወለዱ That ትችላላችሁ doesn't mean you will come to heaven. ያ ማለት ወደ ሰማይ ልትመጡ ትችላላችሁ ማለት አይደለም Very careful. ተጠንቀቁ Very careful. በጣም ተጠንቀቁ They are going to hell. ወደ ሲኦል ይሄዳሉ Jesus said it. ኢየሱስ አለ But you may not be a Christian. ክርስቲያን ላትሆኑ You ትችላላችሁ born somewhere. ሌላ ስፍራ ተወልዳችሁ ይሆናል You will have the spirit of understanding. ይህ የመረዳት መንፈስ ሊኖራችሁ ይችላል And you will understand your territory. እናም የእናንተን ግዛት You ትረዳላችሁ will understand your power. ኃይላችሁንም You ትረዳላችሁ want it? ትፈልጉታላችሁ You want it? ትፈልጉታላችሁ Lift up your hand and ask God. እጆቻችሁን አንስታችሁ እግዚአብሔርን ጠይቁት I need to understand. መረዳት The ትፈልጋለሁ spirit of understanding come upon me. የመረዳት መንፈስ በእኔ ላይ ይምጣ The Holy Spirit opened the eye of a centurion. Today open all these people eye in Jesus' name. አሜን የመቶ አለቃውን አይን የከፈተ መንፈስ ቅዱስ የእነዚህን ሰዎች ሁሉ አይን ይክፈት በኢየሱስ ስም You don't need to see another Christian. ሌላውን ክርስቲያን ማየት Ask the Holy Spirit. መንፈስ ቅዱስን This ጠይቁ centurion not asking any Israel. ይህ መቶ አለቃ ማንኛውም የእስራኤል ሰው አልጠየቀም He is looking towards heaven. ወደ ሰማይ ተመለከተ He is asking God, እግዚአብሔርን ጠየቀ how this is happening. ይህ እንዴት ነው የሚሆነው I thought I am powerful. እኔ ኃይለኛ ነኝ ብዬ አስብ But ነበር። this man this man Jesus, ይህ ሰው ኢየሱስ he don't have money. ገንዘብ የለውም He don't have house. ቤት የለውም He don't have any power over any person. ማንኛውም ሰው ላይ ምንም አይነት ኃይል He የለውም is simply walking everywhere. ዝም ብሎ ብዙ ቦታ ይጓዛል But what I cannot do, he is doing.
ነገር ግን እኔ ማድረግ ያልቻልኩትን እሱ ያደርጋል። What I cannot control, he is controlling. እኔ መቆጣጠር ያልቻልኩትን እርሱ ይቆጣጠራል። I thought I am powerful. እኔ ኃይለኛ ነኝ ብዬ ነበር። Lord, open my eyes. እግዚአብሔር ሆይ አይኖቼን Lord, open these people's eyes. እግዚአብሔር ሆይ እነዚህን ሰዎች አይን How many centurions are here? ምን ያህል መቶ አለቃዎች እዚህ ያሉ Thinking they are very big. ትልቅ በጣም ትልቅ እንደሆኑ የሚያስቡ Let the spirit of truth touch everybody. አሜን። የእውነት መንፈስ እያንዳንዱን ይንካ። Spirit of truth touch everybody. የእውነት መንፈስ እያንዳንዱን ይንካ። Spirit of understanding enter every heart. አሜን። የመረዳት መንፈስ በእያንዳንዱ ልብ Spirit of understanding enter every heart. አሜን። የመረዳት መንፈስ በእያንዳንዱ ልብ ይግባ። Enough of ignorance. አለማወቅ በቃ። Enough of ignorance. አለማወቅ በቃ። God wants you to be strong. እግዚአብሔር ብርቱ እንድትሆኑ ይፈልጋል። God wants you to arise. እግዚአብሔር እንድትነሱ ይፈልጋል። Not just speaking, መናገር ብቻ አይደለም። you will see the work of God. የእግዚአብሔርን ስራ ታያለህ። You will see the power of God. የእግዚአብሔርን ኃይል You will understand clearly. ታያለህ። You will understand very clearly. በጣም በግልጽ The ትረዳላችሁ። heaven is open before you. ሰማይ በእናንተ ላይ ተከፍቷል። The angels are going up and coming down. መላእኮች ወደ ላይና ወደ ታች ይመጣሉ። The angels are taking your prayer to heaven. መላእኮች ጸሎታችሁን ወደ ሰማይ ይወስዳሉ። Answers are coming. መልስ ይመጣል። You are touched from heaven in Jesus' name. አሜን። እናንተ ከሰማይ ትነካላችሁ በኢየሱስ። Your eyes are open. የእናንተ አይኖች ይከፈታሉ። Your heart becomes strong. የእናንተ ልብ ጠንካራ ይሆናል። Devil is running away. ዲያብሎስ ሸሽቶ ወጥቷል። Sickness running away. በሽታ ሸሽቶ ሄዷል። In these 7 days, በዚህ 7 ቀን all will be new in your life. በሕይወታችሁ ሁሉ ነገር አዲስ ይሆናል። Continuously listen the message. በተከታታይ መልእክቱን ስሙ። Don't stop listening. መስማትን አታቁሙ። Your authority increasing. አሜን። ስልጣናችሁ Your ይጨምራል። understanding increasing. መረዳታችሁ ይጨምራል። Your faith increasing. እምነት ይጨምራል። The truth is coming inside. እውነት ወደ ውስጥ ይመጣል። Truth over truth is coming. አሜን። እውነት ከእውነት ጋር ተከታትሎ ይመጣል። You will be 10 times stronger than others beside you. አሜን። ከፊት ለፊታችሁ ካለው 10 እጥፍ ጠንካራ ትሆናላችሁ። Daniel was 10 times wiser than others. አሜን። ዳንኤል 10 እጥፍ ከሌላው ጥበበኛ ነበር። Receive it in Jesus' name. Receive it in Jesus' name. In the mighty name of Jesus. በኃያሉ በኢየሱስ You will be lifted very high. እናንተ በጣም ከፍ ብላችሁ ትነሳላችሁ። No one is equal to this man in Israel. በእስራኤል ሀገር ውስጥ ከዚህ ሰው ጋር እኩል የሆነ ሰው አልነበረም። He is not a born Israel. እርሱ በእስራኤል አልተወለደም። The spirit of understanding, ይህ የመረዳት the መንፈስ፣ spirit of faith, ይህ የእምነት መንፈስ፣ the spirit of truth የእውነት መንፈስ lifted him very high. እርሱ በጣም ከፍ አደረገው። The same spirit is coming upon you now. Receive it. አሜን። ያው አንድ አይነት መንፈስ Receive it in Jesus' name. ተቀበሉ በኢየሱስ። The same spirit of God is coming. አሜን። አንድ አይነት እግዚአብሔር መንፈስ ይመጣል። Whoever asks, they will receive from the Father. ማንም የጠየቀ ከአባት ይቀበላል። If you ask the spirit of understanding, God won't give another spirit. He will give you exactly what you ask. አሜን። የመረዳትን መንፈስ ከጠየቃችሁ እግዚአብሔር ሌላ መንፈስ አይሰጣችሁም። የጠየቃችሁትን ያንኑ መንፈስ ይሰጣችኋል። If you ask a fish, he won't give you snake. አሳን ከጠየቃችሁ እባብን አይሰጣችሁም። No! አይሆን። He's a good father. እርሱ መልካም አባት፣ Very good father. ያ በጣም መልካም አባት ነው። If you ask a bread, he won't give you stone. ያ ዳቦን ከለመናችሁ ድንጋይ አይሰጥም። Come on, everybody ask. ሁላችሁም ጠይቁ። I need the spirit of understanding. የመረዳትን መንፈስ I need a spirit of understanding. የመረዳትን መንፈስ I need more spirit of truth. ብዙ የእውነት መንፈስ ፈልጋል። I need a spirit of faith. የእምነትን መንፈስ ፈልጋል። I need to rise 10 times higher than the people surround me. አሜን። በዙሪያዬ ካሉ ሰዎች 10 እጥፍ ማደግ ፈልጋል። God of Daniel is my God. የዳንኤል አምላክ የኔ አምላክ፣ God of Daniel is my God. የዳንኤል አምላክ የኔ አምላክ። Fill everyone with your spirit, Lord. አሜን። በመንፈስ ሁሉንም ሙላ Fill እግዚአብሔር። everyone with the spirit of understanding. በመረዳት መንፈስ ሁሉንም ሙላ። Fill everyone with the spirit of truth. በእውነት መንፈስ ሁሉንም ሙላ። From today, ከዛሬ ጀምሮ all things become new. ሁሉ ነገር አዲስ ይሆናል። In Jesus' name. በኢየሱስ In ስም፣ Jesus' name. በኢየሱስ ስም። Amen. አሜን። Amen. አሜን። Amen. አሜን። Amen. ሃሌሉያ። Hallelujah.